Assalamualaikum verimli kollar kanalının ağızaları. Sizler de benim blogumda yeni ümmeti kursu tırganı jüde-jüde kuanışlıman. Sizler ötken videonu hemeniz kürüp bardığınızlar. Bugün jene de jene tajiribi boladı. Bugün eşkanday palsılarga barmayımız. Bugünkü bulatın tajiribimiz Nukus kalasının merimli kollarını sizlerimden birgelikte izleyimiz. Hazır, ben adamların kasına baraman. Ben sonunda özümün rayonuma, kandaydı rayonda aytaman. Kalkabatka, belki Şınbayga aytaman. Eğer mağan proyezine pul bere alsa, azğanda olsa da jelden bere alsa, biz olarga da jaksılık kılamız, salgamız bar. Özümüzün Kur'anımızda aytadı. Ar-Rahman surası 60-cı ayet. Жақсылықтын сыйлығы жақсылықтыр дейді. Сондықтан біздерім оларды ұтқасыздықтан жетті қалдырмаймыз. Оларға біздерім оларға азғантай болса да сыйлығымыз бар. Қазір сіздерге көрсетем. Егер кімде кім бізге жәрдем берсе, жәрдем қолын созса, мындай енді қымбат болмаса да азғантай оларға да беретін сауғамыз бар. Онда сіздер бірінші мейірімді қолды тауға кеттік. Азғантай маған проезд жағын азғантай қаралса болсам да Алла разы болсын, мен не қылып тұрып едім, маған 5 мың сом болса да жетеді деп өзімнің районына жетіп алсам болды. Бола ма? Көріңіз. Тек районына жетіп алсам болды. Иә? Көріңіз. Әйтеуір жақсы сонда қиналған қожалықтарға, қиналған адамдарға жәрдем бергені үлкен сауап болады. Есімде. Әзіздер, бұл YouTube каналындасыз. Бұл тәжірибе еді. 5 мың сом разысыз ба маған беруге? Енді камераға қараймыз. Әзіздер, бірінші каналымызда бірінші мейірімді қолды таптық. Міне бір әніміз. Қолымнан келгенше мен районға қайтым керек, жетіп алым керек деген едім. Ma ağam, özünsə mənə bu mikrofonum jardan beruge qarar qıldı. 5 min som pul verdi. Əzizlər, biz onday qımbat emas, biraq 5 min som pulunuzğa bizdə bizim yerimli qollar kanalından salğamız var əzizlər. Bunu ap qoysan, üydə kiçikəntaylar bolsa, kiçikəntaylara da verəsiz. İnim jani bir zat aytayın. Kameraya bir qarab qoy. Ar-Rahman surəsi 60-cı ayətində жақсылықтың сыйлығы жақсылықты береді. Сол үшін қиналған қожалықтарға, қиналған адамдарға жәрдем беріп барайық. Рахмет сізге. Үлкен рахмет. Онда әзіздер, бірінші мейірімді қолымызды таптық. Енді екінші мейірімді қолды сіздермен бірге де әрекет қыламыз. Бар, барын керек екен. Сол азмен пайызым болмайды деп. Жәрдем бере аласың ба? Аласың ба? Бір егер есімізден жетеді. Есімізден жетеді. Жетіп алсам болды деп. Соған бір азғантай жәрдем көрсетсін. Әзіздер, бауырым атың кім? Жалаладин. Жалаладин. Сізден YouTube каналдасам, біздер адамдарды эксперимент қылып, кім қайырса қалады, кім егер сұрасам пұл береді екен деп, әзіздер екінші берімді қолды таптық. Сіздің пұлыңыз бұл. Енді сізге қымбат болмаса да сыйлығымыз бар, бек кішкентайларға беріп қуантамыз. Рахмет, камераға әңгімеміз осындай қиналған адамдарға біргелікте ұтыпарсыз болмайық, жәрдем берейік. Болды. Рахмет. Аладин. Рахмет. Алла разы болсын. Ассалаумағалейкум жігіттер, бір минут уақытыңызды алсам бола ма? Жігіттер, бір сіздерде ілтимас бар, районыңа жетіп алуым керек еді. Азанда проездге пұл беріп тұра аласыз ба? 5 мың сом. Әзір табылмады. Табылмады. Кейінгі адам. Ассалаумағалейкум. Қалай саған? Бір минут уақытыңызды алсам. Давай. Районға баруым керек еді. Ұяла алмайсыз ба? Тыңдағысы да келмеді. Апаларым, ассалаумағалейкум. Бір минут уақытыңызды алсам бола ма? Районға жетіп алуым керек еді. Адамды қараласа аласыз ба? 5 мың сом жетіп алуыма болады. Студентпіз. Шықпайды иә ешқандай. Балалар, қалайсыздар? Денсаулығыңызға бір минут уақытыңызды алсам бола ма? Районға жетіп алуым керек еді, азғантай. Қараса аласыз ба жігіттер? Қанша? 5 мың сом болса жетіп ала ма? 1000 сомнан болады аға. Тоқтап тұрмын.
siz YouTube kanalındasınız. Merimli Kollar kanalındasınız. Bu tecrübeydi. Bu sizin akşanız. Bu mikrofon. Azizler, üçüncü Merimli Kolda taptım. Azman tabi yeni 5 bin son beri alacağım yok. Bırak. Kolundan kekenşi yerden kürsüp bekşip oldu. Ya, rahmet, rahmet. Ya, al koy. Ya, rahmet. Al koy. Azizler, demek şey edek canım. Ol almadı. Sebebi. Bilmedin nege ondan yıldı. Енді өзі қиналып тұрған бала оң подарксын алсам деп ойлаған шығар енді. Сол онда кейінгі мерімлі қолды табамыз. Өзі біздердің оң подаркіміз ба? Соны иелеріне тапсырып, дәкелесе. Жақсы, дене қыламыз. Әзір видеоның ортасы, подписка қылуды ұмытпаймыз. Лайкларды басамыз. Қолдан келгенше комментарияларда жазып, кімде қандай ой бар, кімде қандай пікір бар, әңгімесін жазып қалдыңдар әзір. Көреміз және де басқа мерімлі қолдарды табуға әрекет етеміз. Тоғырма, ассалому алейкум. Қалай сізден соғышыма үзір уақытыңызды алып отырмын. Бір сізден көмек керек болып тұрып еді, бір районға жете алмай отырмын. Бір азанда 5 мың сом болса да жәрдем көрсете аласыз ба? Алла разы болсын. Сол. Тоғырым, қолыңыз сізді құттықтай ма? Сіз YouTube каналындасыз, бұл мерімлі қолдар каналына ешқандай ақшаңыз керек емес. Бұл социальный эксперимент еді. Адамдар маған қандай жақсы көмек береді ме, бермейді ме? Сондықтан апайсаңыз, бұл күйілден. Аласы қызға берсе, міне. Әзілер, біздер 4-ші мерімлі қолды таптық. Енді көреміз, өзі шекіленген подаркамыз ба, оны иелеріне тапсырып, өзіміздің районымызға жол аламыз әзілер. Рахмет. Рахмет, бауырым. Районға таң қойды. Әзілер таң қойды. Бұл YouTube канал еді. Социалист. Абыжан, ассалому алейкум. Кешіресіз, бір минут уақытыңызды алсам. Районға кетіп алуым керек, жәрдем көрсете аласыз ба? Кредит төлеп кетіріп па? Кредит төлеп кетіріп ма? Кредит төлеп кетіріп па? 3 мың сом жетеді. Өзімде бар 2 мың сом. 2 мың сом, 2 мың сом болса да. Мен сізге де подарком бар, апа. Брат, бір минут уақытыңды алсам бола ма? Ассалому алейкум. Районға жетіп алуым керек еді азатай. Я мына қолым жоқ, өзіме маршрутта келіп пиада келдім. Маршрутта келдім. Үйіңіз ұзақ па? Қалесең жәрдем бере алуым мүмкін проездіңізге. Салам алейкум бауырым. Сау болыңыз ба? Брат, бір минут уақытыңыз алсам бола ма? Мен районнан едім да. Проездге пұлым болмай тұрған, жәрдем бере аласыз ба? 1000 сом болса да, 2000 сом болса да. Ілтимас. Пұлым жоқ. Болмаса кетіп тұрмын. Сезіп қойды. Сезіп қойды. Қазір біз сізден ілтимас бар еді. Районның жете алмай отырмын. Бір азғантай жәрдем бере аласыз ба? Жәрдем? Ауа, азғантай бір проезд жетіп аламын дегенше. Ондай көп пұлым керек емес. Тоқтап тұрасың енді. Бұл сіздің пұлыңыз. Бұл эксперимент еді. Бұл микрофон. Бұл тәжірибеде, бұл біздің камера. 6-шы мерімлі қолды таптық әзіздер. Құтықлаймыз. Бұл үшіндай қиналған адамдарға ұтыбарсыз емес адамдарда бар әзіздер. Сондықтан, рахмет сізге. Атыңыз кім болады? Шариар. Шариар болады деген аты. Давам етеміз бізге. Шариар, үйге кішкентайларға подарка. Сөндірі. Құрмет уақытыңызды алсам ба? Ағам, тұрсам районға жетіп алуым керек еді, азғантай жәрдем көрсетіп алсам ба? 1000 сом болсын, 2000 сом болсын, парқы жоқ, азғантай жәрдем көрсетіп алсам ба? Болады. Мәлі, лишний, сол лишний пул болса да болады. Шымбайға бардым керек еді. Шымбай? Ауа. Бауырым, өзіңіздің пулыңыз 10 000 сом бере жақ еді. Әзірде, бұл YouTube каналындасыз, бауырым. Бұл сіздің берген пұлыңыз, бұл тәжірибе еді, жақсы адамдарды сынау. Бауырым, атыңыз кім болады? Құрбанбай Коля. Құрбанбай Коля. Сізге біздің подаркамыз бар. Үйде кішкентайларға беріп қоясыз. Болады. Алла разы болсын, рахмет. Сіздің жақсы қызды тоқтатпа. Неге мені көріп тұрған адамдарға мәслихат берген болар едім. Жақсылық қудан ешқашан жақсылық қуды тоқтатпаңыз әзірге. Себебі ол адамда да сізге беретін бір зат болып қалуы мүмкін, сондықтан жақсылықтарды аямаңыз. Пирожкама бере аласыз ба? Жақсылық қыласыз ба, ақыл бір мәртеге? Ашып тұрып едім ба?
Yetmezsiniz. Ders bulursan sayaklarım. Basalım sen. Ya uzunuz hatta bir en azdan peraşkadan verseniz bir almanız mı? Yetmez. Ben de. Apacan, salam aleyküm. Bu işhanede de ben neyimiz bu tecrübeydi bu siz YouTube kanalındasınız. Ben mikrofon, mano benim kameram. Halkımız kançayla kınavgan adamlarla itibarlı bola bekendir. Biz sınav sizi kelgen edik. Sizge de bizim padarkamız var. Rahmet, sonday gelcim benimle bir bolsa da az, üzü de kımbat emez, azan teyze bolsa da bizim padarkamız var. Azizler, biz mirimli kollarda, oza bir padarka kaldı. Kiyinki birimli kollarda tavuğa hareket etmemiz. Ahırısın koluna verip videomuzu cırmaklayınız azizler. Gelin. Assalamu aleyküm. Bir minit vaktiniz daha sanmıyor. Rayonla jet olmaya tırıyorum. Bir de komik bir olmayısı var. 2000 son, 1000 son. Biraz daha. 1000 son olsa da çıkmayma kalptanızdan. Bir kırış benimse bu oğlum. Tek jet basan bu oldu. Allah razı olsun size. Bunun son olsa da bulak süt. Bu sizin kulunuz. Siz YouTube kanalındasınız. Kulunuz da sizin de bir kulunuz. Haa, kamerası var. Bu prank idi, tecrübeydi. Yani bizim kamera. Siz atınız kim buladı? Artur. Artur. Önümüz atları Artur öken. Bu sizge de padarkamız var. Rahmet. Pazarcılık var. Rahmet. Rahmet. Bir altak bir sözüm. Ar-Rahman sırası var. Sınca hala. Rahmet sizge. Sizde insanlar elimizde ha. Köp bola bersin. Aja, bu sizin kılınız. Ama bu benim mikrofonum. Siz evet. YouTube kanalındasınız. Bu sosyalni tecrübe et ama benim kameram. Bu halkımızga kinalgan adamlarga itibarsız yemes ekin, yemes ekin belirlep bermek istedim. Aga atınız kim boladı? Barakat. Barakat agam aman bolsunlar bile. O 5000 som pul berdi. Endi sizge de kichkentaylarga beretin padarkam bersen. Bu YouTube kanalındasınız, siz Mirimli Kollar kanalındasınız. Bu sosyal eksperiment değil, ama benim kameram. Elimiz, halkımız kançayla kınalgan adamlarga itibarlı eken deyip, bizler sosyal rol etkiler arar bolduk. Sonday, biz an sizge beretin azantay sawgamız var. Endi juda kımbat emes, üyde kichkentay balalarga beresiz. Atınız kim boladı? Daulet. Мен атты Талғат болады, Мерімді қолылар каналына подписаттар қолын беріп қойады. Әзіздер, соны менен запарымыздың әмімізін төгістік, әмімізді көріп көәс болдық, әзіздер. Енді не дейміз, бауырым жақсы қолдан ешқасан тоқтаман. Бәкелесе, мені финалға нұмағыда жәрден беріп тұрайық. Сонда, онда әзіздер, сонда видеомызды жұмақлаймыз, онда районымызға қайтамыз. Подписаться клуду умытпаймыз, лайклерді басып тастаймыз, видеоны тақтап тастаймыз. Біз 20 мыңға жетуіміз керек әзіздері. Қане? Кеттік. Сонда. Және де бұндай тәжірибелер дауым етеді. Каналымыз қызық, подписаться клуды. Каналымызға ағза болу.